Tere tulemast jälle neljapäeval kuulama meie autokultuurilist podcasti saadet Petrolheads podcast. Ja täna oleme taas külas Andreil Lowtown Workshopist ja täna räägime hoopis sellest, kuidas me saime maitsta ananassilimpsi. Ja miks me istume endises kartulilaos siin laagri küljal. Nii et jääge lainele. No nii, tere taas, Andrei. On uus neljapäev. Räägime edasi täna. Kui eelmine nädal me rääkisime rohkem sellest, et kuidas sa oled autodeni üldse jõudnud ja mis autodega sa sõitnud oled, siis võib-olla täna võiksime rääkida rohkem sellest, kus me oleme ja kuidas sa siiani oled jõudnud. Kus me oleme üldse? Me oleme laagris. Autolaagris, spordilaagris. Ja Tallinna külje all. Tegelikult asume Lowtown Workshopis, mis on alles valmis saamas. Ei ole veel 100% valmis, aga me teeme sammud sinna suunas, et see üks päev ka 100% oleks valmis ilus. Aga muidu juba vähem kui nädal aega toimus meil hooaja lõpetamine, mille jaoks me väga pingutasime, et see, kus me praegu istume, on see poe pool, oleks ilus, esinduslik, mõnus, et rahval oleks siia tõesti äge tulla ja aega veeta. See on tõesti ilusti nagu ära tehtud. See on üks väheseid selliseid stiilseid kohti, mis on hästi sobilik ka selle temaatikaga. Et on siuke nagu vaatad, nagu astud sisse peaaegu nagu välismaa. Natuke on puudu veel, ma arvan, et sellega tegelete, aga see ongi siis võib-olla natuke kuidas ma ütlen, julgustuseks. Aga minu arust on päris hea. Ei, on mulle ka meeldib. Mõnus vibe on siin sees niimoodi. Aga kuidas nagu, me rääkisime, et kuidas sa neid autosid ehitasid, aga kuidas sa nagu jõudsid selleni, et nüüd oma mingi koht on, et selles mõttes, kas see toimus nende autode ehituse kõrvalt tõenäoliselt on ju, et sa avastasid, et me võiks nagu tänavalt kolida kuskile tuppa või et siis mis see protsess oli? Niimoodi oligi, et kui siis sinna jutu juurde, et see Audi 100 oli ostetud, see C2 kere, see oli juba värvis, siis mul tekkis küsimus, ma olen selle lahti võtnud väikses 18 ruutu autoboksis või siis autogaraažis, ema garaažis kesklinnas ja mõtlesin, et lahti võtmine ei ole ju suur teadus. Keerad siit lahti, keerad sealt lahti, lükata auto välja ja siis auto peale saab asju ladustada vajadusel, sest nagunii kõik läheb värvi ja nii edasi. Aga kui auto juba oli seal maal, et nüüd läheb viimane grundikiht peale ja pärast juba viimane lihv ja värvlakk, siis ma hakkasin mõtlema, et päris selles väikses garaažis ma seda autot kokku ei pane. Ja hakkasingi otsima, et natuke suuremat pinda selle eesmärgil, et ma saaks kõik jupid ilusti laiali panna ja siis hakata autot ehitama niimoodi, et ma pean kuidagi enda väikse garaaži ohver olema. Ja selline koht leidus Suur-Sämäel, siuke 100 ruutu andis välja või siis üüris välja üks omaette üürnik, kes tahtis oma kulusid optimeerida natuke ja otsis endale kaasüürilist. Ja kui ma tulin sinna jutuga, et ma tahan siin autot kokku nagu autot ehitama, siis ta oli, no, ei mingit autoremonti, me seda ei taha. See on kogu aeg ju see siuke autode voolavus, kõik tulevad, see auto liikumine ja nii edasi, need rahu, et mul oleks vaja põhimõtteliselt pinda, kus ma saan oma auto ehitada. Äärmisel juhul meid on 2 seal, kes putitavad vaikselt autosid ja ei mingit remonditöökoda ega midagi sellist esialgu nagu ei olnudki plaanis. Ja sellest hetkest see oligi mai lõpp 2021, kui me seal üürilepingu sõlmisime ja
ma hakkasin oma autoga, siis liitus minuga Kirill, kes on ka meie filmis kas osanik, selles osaline, kes ehitas oma E30 samal ajal. Kuidagi meil see ajastu oli õige ja leidsime üksteist, kuigi me oleme üksteist tundnud juba lapsepõlves, kuna käisime koos uimistrennis. Okay. Et elu on ülihuvitav, aga vahepeal me ei suhelnud üldse. Vist lihtsalt tagasi kokku nagu. Ja, et see on nagu äge. Ja mõne pärast ma sain aru, et ega taskust ei taha seda üüri kogu aeg maksta. Ja mõttes käiski erinev, võib-olla mitte väga suurele ringile, aga pigem nišikas teenus, mida ka meil oleks vaja. Ja selleks osutus Aquablast. Ehk siis me ostsime Aquablasti agregaati. Mis see on? See on siis vee koos abrasiiviga, antud juhul me kasutame klaaskuuli, siis prits. Sa pritsid mitte kuivalt, nagu liiva, sooda või klaaskuuliga, vaid kapis on ka vesi. Ehk siis ongi see, et sa säilitad detaili kõige paremas nagu vormis, et ta ei muuda geomeetriat, ta on hästi delikantne ja siuke puhastusviis, mis võimaldab sul vana, väsinud, oksudeerunud detaili siis tagasi taastada tehase välimusesse. Et jah, see oli see, mis meil endal vaja oli ja siis vaikselt hakkasime seda teenust pakkuma. Nii et ikka läks autoremondiks ära. Ja siis läks autoremondiks ära, aga tõesti me tahame ennast piirata sellest autoremondist ja need teenused, mis me võtsime juurde, oligi pigem seotud modifitseerimisega, restaureerimisega ja mulle endale väga see autotuuning, see sõna ei meeldi, aga küll me sellega tegelema. Ma olen nõus, jah, mulle ka. Aga kas tegemist on siis nagu, et keegi võib nagu terve autokere siis teile tuua siin nagu sellele protsessile või on mingite juppidega ikkagi tegemist, et kui suures mahus see toimub? Ja, et esialgu põhimõtteliselt meil ei olnud ruumi pakkuda mingit keretöid seal vanas kohas. Aga siia laagrisse me nüüd tulime siis selle aasta märtsis, alates aprillist hakkasime siin ehitama ja pool aastat oleme jõudnud sinna, et põhimõtteliselt on pood valmis, saame pakkuda keretööd, siis modifitseerimist, tuuningut, õhkvedrustuse paigaldust ja kas päris ei tahaks veel niimoodi öelda, et me pakume kompleks restaureerimisteenust, vaid pigem võib-olla piirame ennast sõlmede restaureerimisega, erinevate agregaatide, ükstapuha, mis ta võib olla, et teeme siis mitte ilusast asjast ilus asja ja teeme koostööd suuremate restaureerimisfirmadega. Aga samas näen, et potentsiaali, kui on soov alustada restaureerimisega nagu kerest, siis me keretöödega saame ka aidata. Et skillitud mehed, skillitud siis sõbrad olemas, kes seda pakuvad. Kui palju teid siin on ja kas te olete siin igapäevaselt midagi tegemas, ehk siis kas see on nagu teie töö või see ongi selline vaba ja vormis ettevõtlus? Tead, ma arvan, et nüüdseks see on muutunud minu elutööks või siis eluasjaks ja hetkel meid on siin kogu aeg 2 inimest, pluss veel sõber, kes käib aeg-ajalt aitamas. Teeme Aquablasti, see on see, mis ei ole kuhugi kadunud, vaid hoopis vastupidi, vaikselt võtab populaarsust, et inimene leiab teed meieni, et tavalise traditsioonilise liivapritsi ja soodapritsi kõrvalt, kuidas asju saab ilusamini teha või seda ilusamat lõpptulemust saada. Siis meie ise ka juba põhimõtteliselt vaatame, võib-olla oleks vaja rohkem inimesi,
sest kui on tööjärjekord või tööd on erineva iseloomuga, siis samal ajal võiks keevitustööd toimuda, akvaplaas toimuda, aga praegu me siis kombineerime, et teeme nagu järjest, võtame need tööotsad. Eks see kasvamine võtab aega ja häid inimesi on ikkagi raske leida, et igaüht väga ei tahaks nagu kutsuda, et pigem see inimene peab nagu klikima teise meeskonnaga. Ja mitte lihtsalt töömeest, vaid nagu ikkagi inimest, kes tunneb sama kirge selle kõige vastu. Sest ma arvan, et mis meid eristab teistest töökodadest või tavalistest remondikodadest ongi see, et kuna remont ei ole peamine ülesanne, et me siin ei taha remondiga tegeleda. No vähesel määral oleme võtnud ja võib-olla ei ütle hooldustele. Aga see, mis pinget pakub, ongi see sihuke, mis annab pähklid peale ragistamiseks, et kui sa pead mingit lahendust ise välja mõtlema, et see on see, mis tõesti väike challenge. Ja. Ilmselt see kõik tulebki sellest valdkonnast või sellest autokultuurist, subkultuurist, millega me tegeleme, et ega poolt on kite või mingid lahendusi on niivõrd vähe, et ikkagi tuleb natuke mõelda, customiseerida, fabritseerida. No tavaline siuke lihtne asi, vaata nüristab pika peale ära ka, et kui sa ei pea nagu oma aju kasutama väga, vaid sa teed kõiki asju nagu kuskil keegi on õpetanud või raamatus kirjas on ju, et siis see lihtsalt nüristab ära, kes lõpuks ei viitsigi teha, et võib-olla see, et kui te siin kogu aeg peate natuke nagu mingid lahendusi ise, erilahendusi välja mõtlema, et see nagu hoiab teravana ka ja see hoiabki seda nagu üleval, seda excitement'i on ju. Ja seda suurem on ka rahulolu tunne, kui sa saad sellega hakkama. Just, oled saavutanud midagi, on ju. Täpselt. Korra veel põigatan siia algusesse sellega tagasi, et kust see Lowtown Workshop nagu nime on saanud. Ma saan aru, et see ilmselt on mingi klubist alguse saanud nimi. Kas võib nii olla? Ma nagu mäletaks mingist Lowliferid olid vist hoopis. Kunagi olid Lowliferid ja hästi suur community, võib isegi öelda ja täitsa suur klubi, aga ilmselt. Aga kust see Lowtown tuli? See on hea küsimus. Ma arvan, et see oli samamoodi umbes uupi tulnud nimi. Ma lihtsalt tahtsin siduda nime madalate autodega, et ikkagi oleks tegemist ja oleks selgelt aru saadav, et me ei tegele siin 4x4 autodega või mingi reisiautodega. Et ja variant võis olla isegi, ma nüüd väga selgelt nagu ei mäleta, võis olla isegi rohkem, aga kuidagi, kuidas see kõlas ja see, et me põhimõtteliselt saame seda lühendada LTVS-iks või LTWS, kuidas siis kellegi huvitavam on öelda. Kuna üks asi on see, et on olemas füüsiline koht, ala garaaž, ala workshop, kus me pakume teenuseid, aga teine asi on, meil on olemas oma autoklubi, kui seda nii saab öelda, või automeeskond, autocrew, car crew, kes väärtustavad madalat autost, kes sõidavad, kellel ongi sellised projektid ja kelle väärtused on ühel lainel, et ja seda me nimetamegi LTVS-i car crew, ehk koos käime üritustel, koos vedame aega ja see on nagu tavaliselt on, et see garaaži pere on see teine pere, on ju? Jah. Aga kas see sai siis tehtud koos nagu selle siia kolimisega või see juba arenes tegelikult seal vanas kohas? Ja, see arenes juba vanas kohas, sest meil kuidagi kõik tekkiski ühel ajal, et ma rendisin selle ruumi, esimese ruumi, siis oli vaja välja mõelda mingisuguse nime sellel on ja siis see oli juuni 2021, millal toimus Entuusia. See on
ehk siis Kaspari ja tema meeskonna nagu looming peale seda, kui Stances siis läks pausile tänu koroonale. Ja meie saime sellel entuusial poistega esimest korda niimoodi nagu suure kambaga kokku, otsustasime, et päris äge oleks kõik koos ultrareisile minna poole ja sellest hetkest oligi LTV Cigar Crew nagu tuumik nagu loodud ja siis vaikselt oleme võtnud inimesi juurde. Nii et kõik need sinu uued sõbrad, kellega sa varasemas elus ei ole kokku puutunud, on ju praktiliselt. Ja ilmselt need olidki need samad inimesed, kes olid puudu, kui ma oma esimest projekti esitasin ja siis nad aasta hiljem tulid ja sellest tuli väga tugev family. Vaata, selles mõttes jälle huvitav, et selles vanuses on juba raske mingeid selliseid tugevaid sidemeid tekitada või sõprussuhteid, et sa ikka oled harjunud ja sa oled ise juba nii ma ütlen, ise oled nagu omaette isiksus ja sa ei taha sinna teisi ligi lasta, aga sul jällegi see õnnestus, et sa oled, mis näitab selgelt seda, et tegemist on nagu väga avatud inimesega, kes võtab kõik vastu ja siis valib endale uued sõbrad. No jah, mingil määral küll, mingil määral ka mitte, et see on siuke kuidagi sisetunde järgi natuke ikkagi, et kas inimene sobib või ei sobi, et kas ta klikib või ei kliki. No sellest saate mõlemad aru. Ja. Aga põhiline asi on vähemalt nagu tšekitada, et ühine hobi või see ühine huvi või väärtuste see on, et see. Aga rääkides nüüd sellest, nii palju ma veel tahtsin küsida, palju teil siis selles LTV siis nagu siis täna liikmeid 12. Või neid 12 liiget. Mis autosid teil seal on? Võib-olla ma ütlen väga no näiteks, ei pea kõik ütlema. Ei, ma tahtsin teismoodi öelda, et väga julgelt võib-olla, aga jah, Eestis kõigi madalamad. Selles mõttes. Raudselt keegi nüüd kirjutab kommentaari, mis aga mul on madal. Ei, tegelikult me teame, et nüüd on tulnud ka neid, kes ei ole meie klubis, aga kellel on ägedad projektid tõesti, et see on ainult positiivne, et inimesed julgevad ägedaid projekti ehitada, madalaid projekti ehitada. Ja neid on äge kutsuda üritustele koos midagi teha ja jälgida, et kuidas asjad nagu edasi arenevad. Aga meil on tõesti siin seinast seinani, et jaapanlasi, sakslasi, põhilised ongi jaapanlased ja sakslased ja selles osas ma hakkasin nüüd mõtlema, kas on ühtegi rootslast, itaallast või USA-kat ei olegi. Kuidas ta siis prantslasi ei ole nimetanud? Ja prantslasi ka ei ole. On seal mõnda sellist autot, mis nagu vääriks? No, kindlasti on. Kuule, ma vaatan igast neid veidraid autosid. Ärge võtke südamesse, palun. Jah, mõnel on Citroen unistustauto. Ja. Aga on VAG-grupp esitatud, on BMW, on selles osas Mercedest, on Lexuseid, Toyotasid, nüüd on Nissaneid. Ja. Võiks nagu öelda, et kaks erinevat leeri, kes kogu aeg nagu omavahel võitlevad. Aga me saame hästi hakkama, et nagu selles osas on, nagu ma tahtsin ka lisada, et huvitav, et kõik inimesed on niivõrd erinevad, aga me saame nagu nii hästi läbi, et see on ma arvan, et tegemist on lihtsalt täiskasvanud inimestega ka, et võibolla. Aga teil on üks usakas ka puudu veel, vaata, siis oleks nagu see erinevad need suured jaod esindatud, et see Aasia, Euroopa ja Ameerika. Pole vist ühtegi madalat. Ja, usakat ei ole, jah. Jah, niimoodi Eestis väga. Ja ma ei teaks, et kellelgi oleks plaanis mingit usakat teha praegu. Jah, kahjuks.
ma pärast räägin sulle ühte, kellel on. okei, jaa. Aga sellest garaažist veel, see on siis su täna nii-öelda päevane või sihuke igapäevakoht, kus sa käid. Mis üldse plaanid on, mis tulevik on, et kas siit nagu, mis see nagu grand master plan on, et kas siit kuskile veel suuremasse kohta tahad lõpuks ise kodus diivanil õlut tuua ja vaadata oma kaamerast, kuidas töölised teevad tööd või? Ma arvan mitte. Selles osas, kui pensionile mõelda, siis ma isegi kujutan ette sellisena, et nagu ma ei kasutaks oma käsi, ei rakendaks neid mingi projekti kallal, et pigem jääkski see, et võib-olla et ma ise rakendan oma skill'e, oma teadmisi, võib-olla oma taipu ja mõtleks kaasa ja teeks kaasa ja mulle meeldib kätega teha, mulle meeldib jällegi mitte ilusast asjast ilusa teha ja nii edasi, aga ajaga võib-olla see keskenduks mingite kindlatele projektidele, et mitte iga ühte vaata, sest on rohkem huvitavad projektid, on vähem huvitavad projektid. Ja kui me räägime workshopist, ma kujutan ette, ma näen, et see kasvaks. Ma näen, et on potentsiaali. Ei tea, kuidas just antud valdkonnas, aga eks me saame oma teenuste nimekirja natuke laiendada. See ei ole kindlasti lõplik koht, sest see on sihuke vahepealne. On ideed, mida edasi teha. Tuleb lihtsalt natuke liikuda vastavalt vajadusele ja nõudmistele, et muidu ongi see, et ma viin ellu mingid oma kinnisideed, aga võib-olla seda rahvale ei olegi huvitav, sest mingi hetk hobigaraaž ei ole enam hobigaraaž. Ja siis see peab natuke tagasi ka teenima. Kohustuste garaaž. Nagu paljud räägivad, et nad on mingit oma hobiautot teinud ja selle tarbeks on midagi vaja läinud, mida nad on siis ise õppinud või soetanud. Ja siis kuna sul on ju raha vaja oma auto ehitamiseks, siis nad pakuvad ka seda teenusena ja nii see nagu nii-öelda lappama on läinud. Jah, niimoodi on ta mul lappama läinud ja samamoodi. Just, et lihtsalt, mis ma ise näen lisaks müüdavale töötunnile, ongi väike siis poepool, kust saabki teatud kallakuga varusi, õppedrustust, velge või velgedele väga vajalikke asju, siis on kindlasti merch, mis meil on olemas ja mida me arendame. Ja pluss veel lisaks mõningaid asju, nüansse nagu väiksed huvitavad limonaadid ja väiksed limpsid. Ja selle tootearendus meil kestis 2 päeva. See käis ruttu tõesti, et selles osas on üliäge, see on proovikas, aga tõesti, kui maitseb ja on tõesti. Kas teie seltskonnas on keegi keemik? Ei, meil on siin naabriskonnas on üks ettevõte, kes seda pakub. Siin täpselt maja teisel pool? Jah. Yeah. Et selles osas tekkis idee ja järgmisel hetkel oli, aga teeme ära. Väga hea, naabritega häid suhteid. Mina tean, et seal tehakse velgi. No seal on, maja on suur, vaata. See on väga suur maja, siin on igast huvitavaid asju. Why not? Aga nägin siin ühe riiuli peal ka heliisolatsiooni või midagi sellist, sest jah. Kas neid paigaldate ka nagu täitsa ise või te lihtsalt olete ainult nagu materjali edasi? Meie käest on uuritud ja selles osas me käsi ette ei pane, kui on tõesti meil tagataskust võtta väga kvaliteetseid materjale. Nendeks on Comfortmat, mida pakub meiega väga hea sõber, toob ta maletoja. Ja siis me saame huvilistele seda edasi müüa. Ise te ei paigalda? Vajadusel saame ka teenusena pakkuda, jah.
see on ikkagi selline, vaata see töökoda on nii puhas, et ma ei kujuta ette, kuidas siin teha mingit ma just enne mõtlesin, et sa rääkisid keevitus on juba, kõlab juba Just. nii, et ma just enne mõtlesin, keevituse et jaoks on meil eraldi tuba, et seesama siin, siin selle seina taga. siin taga, okei. nii et see heliisolatsioon ja selle panek on pigem täpselt siia sobiv tegevus, et see on, kõik on päris puhas. ma pean ütlema, et Miks mitte, jah. see on tõesti väga esteetiline seal taga, klassi taga, et ei tundu jah, et siin nagu tööd et siin üldse midagi tehtakse. tööd tehakse. Kõik on praegu... kui sa rääkisid, et seda, kuidas sa ütlesid, mis Brits on, mis see... Aquablast. Aquablasti jaoks on ka eraldi tuba. Ja, aga siin algusest siia ruumi vaadates mõtlesin, et okei, et väga puhas. Aquablast on ju kapis, on ju? Jah. See on see kindlat käes paned sisse. Aga kuidas sa näiteks mingit suurt, ma ei tea, ust, kapatti, tiiba? No keredetaile me pigem ei plastime erinevaid mootoriosi. Okei. Vermikuosi, selles osas kõik, mis pigem on alumiiniumist, sest just alumiiniumi peal on seda kõige parem näha, seda tulemust. Ja kõige suuremaks detailiks oli üks V12 mootoriplokk Jaaguri oma. Et jah, seni on see olnud kõige mahukam, mis käis kapis. Miks ei üllata, et see Jaaguri oma nüüd? Briti huumor, nagu Henrile meeldib öelda. Tervitused Randole sellega. Okei. Jaaguri omanik. Auto on vist rohkem remondis kui käes. See on see auto, selge. Siis ei imesta. Sa rääkisid huvitavatest projektidest ja mitte nii huvitavatest projektidest. Mis on sinu jaoks see huvitav projekt? Mis teeb siis selle projekti siis põnevaks või et sa hea meelega võtad selle ette või sa aitad oma sõpra tuttavat või uut klienti? No see ongi, eeskätt see ongi pigem custom. Et mis ei vaja lihtsalt lähenemist, mis vajab natuke peaga mõtlemist, sest või jällegi see on midagi sellist, mis varem pole tehtud. Ainulaadne, võib-olla Eesti skeenel midagi teistmoodi jällegi, et neid on äge teha, ma arvan, sest sa tunned just kui sa rakendasid end või panid käe külge sellele, mis teeb mingil määral nagu ajalugu. Ja, saan aru. Sest kui ütleme tavapärasem, võib-olla mitte nii huvitavam projekt on, ütleme ikkagi, tuleb koile paigaldada. Ja see on tõesti teostatav, me teeme seda hea meelega, teeme hästi, aga võtad üks element, paned teise elemendi asemele, sa kohe tegelikult näed ka tulemus, sest auto läks madalamaks, klient on ülinõnnelik, ta nüüd on stiilsem, stiilipuhtam ja nii edasi, et aga endale ei paku midagi. Endale see ei ole nii pinget pakkuv just, et ma pigem niimoodi neid jaotaks. Aga too mingi näide, mis on nagu sinu jaoks siuke see on mõnus projekt? Nendest, mis on olnud või nendest, mis on tulemas? Näiteks praegu, mis on olnud, jah? Praegu ma arvan, kõige põnevam projekt on meil käsil on üks Lexus LS400, mis on, millele me pakume komplekteenust nii vedrustuse kui ka kere detailide osas, kuna see läheb laiemaks, see läheb madalamaks, see läheb statiliseks ja ilmselt on järgmise aasta hooaja üks paistvamaid projekte. See on siis ka midagi sellist nagu selle pipu stiilis või? Jah, VIP stiilis, jah. Okei, põnev. Aga laiemaks siis tulevad mingid Playeri tulevad, jah. Okei. Aga see on siis keegi teie enda pundist või see on mingi sisse tulnud klient, jah? Et nüüd tere, toon oma auto ja... Ongi täiesti võõras inimene teile, et ei ole varem kokku puutunud? Ei, selles osas ikkagi oleme autoskeenes kokku puutunud, jah, aga selles ei ole nagu meie ja, okei, no väga põnev. On tõesti, jah.
ja aga mis seal, sa ütlesid, et kas midagi, mis on ees ootamas, kas on midagi nagu, sellest räägime siis, kui kaamerad on kinni või? Siuke naeratus on, et. ma vahepeal Sergeiga juba rääkisime sellel teemal. Okay. Et see on see, mis vaata eelmises saates rääkisime sellest Aerotekist, et see on müügil. Kuna huvi selle vastu ei ole niivõrd, või siis idee seda teha ei ole niivõrd suur kui see teine. Okay. Sest mul on lõpetamata mõtted A6 osas. Ehk siis see Audi A6 on ja kuna ta oli esiveoline lahja mootoriga, siis enam ei olnud seda võib-olla pinget, võib-olla õiged toorikud, vaata, millele nagu rohkem investeerida või midagi rohkemat teha. See ei ole nagu, mina näen, et see ei ole päris õige, kui sul on üleägi välimus, aga see asi ei liigu kuskile. Või ta on Audi asemel hoopis Volkswagen, sest tal on ainult esikäpad. Oot, et ja selles valguses tõesti see, mis mulle pinget pakub või mis minu enda nagu projektide tulevik, mis järgmisena projektina võiks olla, ongi C4 kere ikkagi, aga juba S4 ja vähegi laiem. Ja sellega sul on nagu see elevus juba sees, et tahaks juba sees, tegema hakata, on. Sa oled juba mingisuguseid, ma ei tea, kui sa neid visioone teed, kas sa joonistad midagi või sa pigem kogud mingid pilte? Üks asi pildid, teine asi, see on nagu huvitav. Mul sõbrad, kes aitavad ka koos selle näiteks poe ehitusega, on kurtnud, et mul ei ole mingit plaani, mul ei ole mingit visuaali ja nii edasi. Sest ma neid kõik hoian peas. Et ilmselt see ongi see minu tööriist, kui ma näen autoprojekti, siis ma joonistan valmis seda peas juba. Et mul põhimõtteliselt kuskil paberil ei olegi vaja, sest see on terviklikult, ma näen seda, kuidas see hakkab välja nägema. See on olnud Alfardiga, see on olnud rohelise Audiga. Et ja see on olnud ka selle poega. Et sul oli mingi visioon enda peas kogu aeg, on ju? Ja nii ta tuleb. Jah, trust the process. Aga samas, et kuna see sinu idee, siis praegune idee on ikkagi rohkem selline custom teema, siis sa ei ole ju seda visuaalselt nagu kunagi varem näinud, et ma kujutan ette, et see on midagi hoopis nagu täiesti midagi uut, et kuidas sa oled kindel, et see tegemise käigus nüüd võib-olla avastada, et et ma olen hoopis midagi nagu valesti teinud, et see asi ei näe, et see päris elus need vormid ja need kujud ei näe üldse nagu välja õiged. Õige tähelepanek, ma arvan, et just selle projektiga, kuna ta on tõesti natuke keerulisem, kõik detailid ära visualiseerida niimoodi peas vaimusilmis, aga on olemas ilmselt hetkel, ei ole veel konkreetselt antud küsimuses ühendust võtnud ühe disaineriga, kes disainebki autosid, et kes saaks mulle selle visuaali valmis teha. Et siis selle järgi selle mudeli järgi oleks juba lihtsam edasi tegutseda. Ja seda me saame jooksvalt parandada, kui üks nurk või mingi lahendus nagu ei meeldi. Sest konkreetselt elus olev auto, päris auto läheb selle aluseks. Et ma väga detailidesse praegu ei lähe, et jätame väiksed midagi üllatuseks ka, aga ma ei tea, ma eeldan, et kas teil on mingisugune kanal, kus teid jälgida saab, et inimesed saaksid kursis olla? Instagram on meie peamine kanal. Sinna me paneme vist kõige rohkem ja storidesse teeme postitusi. Hetkel ei ole jõudnud YouTube'ini, mõned on küsinud, aga me saame aru ja anname endale aru, et see võtab nii palju aega, kogu see filmimine,
montaaž ja nii edasi, et aga jällegi kommenteerige, kirjutage, pange plusse, et kui tõesti on huvi jälgida YouTube'i, siis eks me võtame seda käsile. Et ma arvan, et sellega võimegi tänaseks siis lõpetada, et aitäh, et sa meid vastu võtsid. Suure tänud. Aga ma jätkan ühe Henri siukse kombega või ma ei tea, kuidas seda nimetada. Et siuke lõpuküsimus alati inimestele, et mida sina arvad, mida oma autoga teha ei tohiks? Kas päris ausalt? Ja, no, see on sinu isiklik arvamus selles mõttes, mida sina arvad? Igal täiesti erinevaid vastuseid on meil alati olnud. Et... Kusjuures, kui mina olen külaline olnud, mina sain sellest küsimust võib-olla valesti aru ja siis ma sinu jaoks täpsustan, et see võib olla nii tegevus, mida autoga teha, kui ka mingisugune auto ümberehitus või modifikatsioon, et mis iganes sa selle autoga siis teed. Jah, et mida sa arvad, et ei tohiks oma autoga teha? Ärge pange replikat. Aga aitäh sulle, sellega lõpetame. Aitäh, väga hea märkus. Aitäh. Ja aitäh teile jälle vaatamast. Like, share, subscribe. Ja kohtume järgmises episoodis jälle, siis võib-olla juba jälle tuleb Henri tagasi. Ciao. Ciao. Nägemist.